A hmaisa bik ah zaangfahnak caan ṭha caan sunglawi in hmangtertu le tuizing caan khalah a thu le a hla thawn in cawm le saltu kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Amen. Baibal Cathianghlim siarnak ka nei ding ih cumi ṭheh ah thlacamnak tawite ka run nei ding ih Thuthang ṭha in tha le zaang kan la tlang ding. Tuizing ah Pathian thu kan hlawm khawm awknak dingah Baibal Cathianghlim hmun khat ka run siar ding. Thuthang ṭha Luka bung 15 cang 17 ihsin cang 20-nak tiang ka run siar ding. Thuthang ṭha Luka bung 15 cang 17 ihsin 20-nak tiang. A netabik ah a thinlung a hung fim ih, "Ka pa ih hlawhfa pawl cun ei cawk loin rawl ei ding an nei. Asinain kei cu hinah ei ding zianghman nei loin ka thi cuahco thlang. Ka tho pei ih ka pa ih hnenah ka feh ding. Ka pa, Pathian par le na parah ka sual zo. Na fapa si dingah ka tlak nawn lo. Na hnaṭuantu na sal pakhat ah i tuah hram aw, tiah ka va ti pei," tiah a ruat. Curuangah a pa ih hnen kir dingin a pok. Thluasuah a pekmi a ṭongkam le a thunung kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak tawiten ka run nei ta ding. Kan Pa, kan Pathian, tuisun ah nangmah ih zaangfahnak le na duhdawtnak in in kaihruai, in umpi, thazaang in pe. Kan Pathian Bawipa, tui caan khalah na ṭongkam le na thu cu nangmah ih ta a si, thluasuah na pek lo ahcun zianghman san a tlai lo. Thluasuah na pek a si ahcun minung ṭongkam in suak khal sehla, nangmah in hu le ham na neiter ih mi nunnak ah lungawinak ah na canter ih, damnak ah na canter ih, hnangamnak ah na canter ih, in ṭemṭawntu zate phoihsuahnak ah nangmah in na canter ṭheu. Thlarau Thianghlim, tuizing caan khalah hi na ṭongkam le na thu hmangin kan saltan dan bang aw cio lo parah na sunlawinak, na thiltitheinak na langter ding ih, cuticun kan Pathian, kan hrang ih rawl thaw bik ah le tha le zaang thar in petu le nun lungawinak in thlentu Thuthang ṭha ah simtu ah nang rong ṭan run la in, ngaitu ih nunah ṭan run la in, kan zate hnenah vanlam ti le rawl a thar ih in cawm in pek ding lo dil in Khrih Jesuh hmin in thla kan cam, kan Pathian. Amen. Awle, sile tuisun ah Pathian rinsan in a hlomi fapa ih nunnak hmangin thlarau lam ti le rawl kan in kan ei tlang ding ih, cutawkah Thuthang ṭha Luka bung 15 ah hin thil hlo pathum Jesuh in a sim ih, hi thil hlo pathum hi a ngaingai hlo an si maw ti a si le, a ngaingai hlo cu an si lo. Asinain Jesuh in ziang ruangah himi hi a sim ti a si le, Farasi pawl le puithiam pawl le daanthiam pawl an nunnak ah hin misual le miṭhalo pawl in an nun an thleng aw ih, Thuthang ṭha Jesuh ih a simmi ih ruangih an hong danglam kha an ngaithiam lo ih, anmah sawntu fel le ṭha in an ruat aw ih, cumi thu cu Jesuh in a theih tikah hi daanthiam pawl le Farasi pawl le puithiam pawl nun kha Jesuh in indirect ih a kawknak kan ti ding, a simnak thu a si ih, asinain Jesuh ih ṭongkam, Jesuh ih simmi a si ruangah thil hlo si taktak lo khal sehla, cutawk sungah hin kan hrangah thlarau lam ti le rawl ding tampi a um ih, cumi sung ihsin tuizing caan ah a hlomi fapa nunnak sung ihsin thlarau ti le rawl thuli thunga hrawng hlawm aw dingin Bawipa rinsannak thawn thazaang kan la tlang ding. A cip a ciar in kan sim lo ding ih, kan hrang ih kan ṭul kan sam ding le tha le zaang dingah, ti le rawl dingah tiah ka timlammi le ka ruahmi le thlacamnak thawi ka hlanmi thuli thunga lai hmangin tuizing caan ah, tuisun caan ah thazaang kan la tlang ding. A pakhatnak ah a hlomi fapa ih nunnak ihsi kan zir dingmi cu, a pa ih hnen ihsin ram hlapi ah a feh, a ti. Thuthang ṭha Luka bung 15 cang 13nak ah a pa ih hnen ihsin ram hlapi ah a feh, a ti ih, Ramhlapi kan timi hi khuitawk hmun ha a si? Ramhlapi kan timi hi khuitawk ha a si ti von sim dingah a har zetmi a si. Ziang ruangah tile khuitawk hmun teu a si ti hi Baibal in a sim lo ih a umdan sawntu cu a tahnak hmun ihsin zir a si. Leilung tlun dan ahcun ramhlapi ah, hmunhlapi ah kan timi cu a tahnak hmun ihsi zir a si. Asinain tuizing caan ah thlarau lam thu le hla a si ruangah thlarau dan ih ramhlapi hi khuitawk ha a si ti a si le nun khat ih a nung tlang lomi, hmun khat ih a um tlang lomi, asilole nun ṭawm aw lomi, pehzom awknak a nei lomi kha lamhlapi ah, ramhlapi ah tiin thlarau lam ih kan zir duhmi a si. Pathian in minung a sersiammi Adam te nupa kha amai nun neitu le amai hmuihmel kengtu le amah thawn pehzom awknak nun neitu an si. Eden ih dum ah nitin zantin in kan ti ding, an tlang an leng tlang ih nun khat in an nung tlang. Asinain bumtu Satan ih ruangah, rulpi ih ruangah Pathian in a khammi thingkung ih a rah an ei leh veten minung ih a ummi Pathian ih hmuihmel, Pathian an bangnak kan ti ding, Pathian hmuihmel an kennak a hlo ih Satan hmuihmel an keng ih Satan mizia an nei ih cuvete in Pathian in thawn an ṭhen aw ih cuih Pathian thawn an ṭhen awk vete in Eden dum ah um cingte in le tong aw cingte in nun khat ih nung tlang nawn lo an si ruangah Pathian thawn hla zet ah an um tlang ih Pathian in a hmu nawn lo a si lo ih Pathian in a thei nawn lo khal a si lo. Asinain an pehzom awknak le nun khat ih an nunnak hri a cat vete cun hmun a cingte in um tlangna cingin an seng aw nawn lo ih cuticun Pathian thawn in ramhlapi ah an ṭhen aw. Cutin an, cuti lawng hman a si lo, ani hnenah cun Pathian in Eden dum ih um thei nawn lo dingin a dawi suak. Cuticun Pathian thawn hla zet ah an ṭhen aw. Anmah lawng maw si? Si lo. Tuihsun ah leikil li a ummi minung kan zapi tein Pathian thawn nun khat ah nung tlang nawn lo. Thlahtu Adam ih ruangah, Pathian thu a rak ngai lonak ih ruangah Pathian thawn hmun hlapi ah kan ṭhen aw ih Pathian in in hmu nawn lo a si lo ih, asinain nun khat ih kan nun nawn lo ih ruangah le kan um tlang nawn lo le kan pehzom awk nawn lo ih ruangah Pathian in, Pathian thawn in hla zet ih a um tlangmi, a ummi le a ṭhen awmi kan si. Cuti ih hla zet ih a ummi le Pathian thawn a ṭhen aw zomi minung pawl cu Pathian in hi minung pawl cu an lei taksa hi ka sersiammi an si. An sunglam ih an thlarau hi ka hmuihmel kengtu le ka nun thawi pehzom awknak a si. Asinain an sungah hin ka huat bikmi keimah in dokalh ringringtu a um ih a khati ih vun cohlan ding le ka huat bikmi le i do ringringtu le ka ralpa an sungah a um fawn. Curuangah cun vun tlansan ding ti le ka semsuahmi, vun cohlan dingah ti le keimah in dotu bik le ka raltum bik an sungah a um fawn. Curuangah ziangtinso a si ding tiah Pathian in a ti. Cule vete in Pathian in a vancungmi pawl ko khawm in hi minung pawl vung runsuaktu dingah, vung tlensuaktu dingah zo si a feh ding tiah a ti. Vancungmi pawl in an ngam lo. Fapa Jesuh Khrih in, Jesuh in, "Ka Pa, na duhmi tuah dingah hitawkah ka um, keimah ka feh ding," a ti ih, cuticun Fapa Jesuh Khrih cu leilung tlunah a ra ih, cuih leilung ih a runnak ah khan minung taksa pian kengin a rung suak ih, kum 30 lenglo leilung tlun ih tikcu le caan a hman hnuah Pathian ih caan khiahmi a thlen vete in, Fapa Jesuh in kan sual mawhnak le palhnak le ṭhatlonak misual ah cangin misual dinhmun ah um in, cuticun kan sual mawh palhnak zaten, Pathian thinhengnak zaten le Pathian ih camsiatnak zaten in phurhsak thluh ih, in phurhsak lawng si lo, cross parah a thihpi ih phum in a um. Ni thum hnuah thihnak neh in a tho sal ih, cuti ih a thihnak ah khan Pa ih thinhengnak zaten le minung parih a lungawi lonak zaten le hrem ding ih a ruah ciami zaten Jesuh Khrih in a zaten in tuarsak le a zaten in phurhsak ṭheh zonak cu Pathian in minung pawl ih hnenih a timi hmuahhmuah cu Fapa Jesuh Khrih parah ṭhum thluh in a um ih, cule vete in Pathian in tuihsun caan ah amai ral a simi cu cross ah a khen that ih, amah dokalhtu cu cross ah a khen that lawng si lo, a phum ih amai hmuh nawn lo ah Fapa Jesuh Khrih ah in pehzomnak ih ruangah tuihsun caan ah nangmah le keimah kan zate in Pathian in hla zet ih in dawisuah zomi cu Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak ih ruangah Jesuh ih nunthar thihnak neh, thihnak ih neh lo ih a thawhsalnak ih ruangah Pathian in tuih caan ahcun a dawisuak zomi minung cu amai hnenah a duhdawtmi Fapa uknak ram sungah nangmah le keimah ih kan thlarau nun, kan sunglam nun, kan nun ngaingai cu Pathian ṭaang sungah Pathian hnenah Fapa Jesuh Khrih in in hruai lut zo si. Kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Tuihsun ah ka sim duhmi cu ram hlapi a rak um zomi, Pathian thawn a ṭhen aw zomi cu Fapa Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak ih ruangah Pathian sungkua ah, Pathian innsungsang ah Fapa Jesuh ih uknak ram sungah Bawipa in in hruai ih, curuangah kan nunnak cu Efesa bung 2 cang 13nak ah a hlan ahcun Pathian thawn a hla zetmi le hmun hlapi tlangleng nan si nain Khrih Jesuh thawn nan pehzom awknak thawngin a maih zetmi Pathian sungkua ah, Pathian innsungsang ah Piter kuat khatnak bung 2 cang 19nak, cang 9 cang 10nak ah kannih cu miphun thianghlim, Pathian ih miphun, puithiam hrin tiah in ti. Cuticun ka sim tummi cu tuihsun caan ah nangmah le keimah hi tuihlan ah sualnak ih ruangah Pathian thawn ram hlapi a ṭhen awmi kan si nain atu cu vancung member Pathian innsungsang ah Fapa Jesuh Khrih in nangmah le keimah hi in tuah zo. A hlomi fapa, fapa tlanhlo pa cu amai duhnak in pa thawn an ṭhen aw ih ram hlapi ah pa ih hnen ihsin a um. Tuihsun caan ah Adam te sualnak le ṭhatlonak ih ruangah ram hlapi ah Pathian thawn kan ṭhen aw nain Fapa Jesuh Khrih ih ruangah tuih caan ahcun ram hlapi ah um nawn lo in Pathian thawn hmun khat, nun khat, Pathian thawn tualleng tlang in le innsungsang khat ah kan um ih, cuticun ram hlapi ah si nawn lo in Pathian ih miphun thianghlim, Pathian ih fahniang a ukmi amai ta, amai innsungsang ah Bawipa in in hruai khawm ti kha Fapa tlanhlo nunnak ihsin a pakhatnak kan zirmi sisehla, a pahnihnak ah Fapa tlanhlo pa cu ram hlapi ah a feh ih a va thlennak hmun ah khan paampi a tlung a ti. Paam a va tong, mangṭam a va tong. Tuihsun caan ah hiti zawng tein thlarau lam ih ti le rawl kan hil, kan hlawm khawm awk dingmi ah ka duh zetmi cu pa ih hnen ih um lo hi mi paam an si. Asilole thudang ṭongdang deuh in kan von hmang asile mi piangthar lo cu nitin an nunnak ah mi paam an si ih Jesuh ih rundamnak le nun lungawinak a neitu hmuahhmuah cu milian bik ah Bawipa in in tuah. Hiti zawng ih, hiti hin kan von sim ding. Fapa tlanhlo pa cu a pa ih hnen ihsin a covo ding awm ang tawk tak a pa in a pek hnuah a feh vivo ih ram hlapi ah a sum le a pai cu a duh duh in nomcennak ah a hmang, a hmang, a hmang ih a cem viar viar, fangkhat hman a nei nawn lo. Cule rilrawng taidom in a hon um hnuah sumpai ziangtal ka nei nawn maw tiah a zal hmuahhmuah a hon tur thluh nain fangkhat hman a um nawn lo. Rilrawng zetin a um. Cule an ram sung a va thlennak ah le rawl pakhat hman a um nawn lo. Tangka nei liai liai khal sila lei ding pakhat hman a um lo ahcun tangka in sullam a nei lo. Cubangtukin rawl tampi um khal sehla tangka fangkhat hman a um lo ahcun zianghman santlaihnak a um lo. Hi fapa tlanhlo pa ih dinhmun hi tuihsun caan ah a va thlennak le a va umnak ah khan paampi a va tong, rawl ei ding um nawn lo, mangṭam a rak tlung. Cubangtukin kan umnak leilung tlun hi Kan umnak leiram hi thil le ri thawn khat hmer hmer khal sehla, tam zet um khal sehla, thlarau lamah lungawinak ding le pumpuarnak, thlarau ti le rawl pakhat te hman um lonak leilung tlun a si ti kha hitawk zawn te ah von zep le thazaang lak ka duh i, cumi lam si loin a fapa tlalhlo pa a va fehnak hmunah paam a va tong timi cun Pathian thawn um tlang lo le Pathian thu i um lo hmuahhmuah cu ziangzat an neih khal a si le, ziangzat an lian le an neih khal a si le, kan neih khal a si le, lungawinak rengreng hi a um thei lo i, hnangamnak rengreng hi a um thei lo i. Curuangah tuihsun caan ah Jesuh thawn um tlang lo le Pathian thu i um tlang lo hmuahhmuah cu mi farah bik le mi paam ringring an si i, asinain kan hril tel lo ka ti ding. Zaangfahnak i in rundamnak thuthang ṭha i ruangah tuihsun caan ah neihmi pakhat hman nei lo. Milian bik fahniang kan sinak i ruangah cantawk i lungawinak, asilole neihtawk i lungawinak, nei lo khal i lungawi zet i Bawipa sunlawih thangṭhat theinak nunah Pathian Fapa Jesuh Khrih in nangmah le keimah kan nun in rundam i in tlen i in lei zo. Curuangah tuihsun caan ah kan tlanlennak leilung tlunah paampi le mangṭam a tlun rero lai caan khalah paam nawn lo nun thar neitu ah Bawipa in kan nun in tuah zo. Curuangah leitlunah paampi a tlung taktak cu a si lo. Thlarau lam nunah kan sir duhmi cu ziangha a si? Cantawk i lungawi thiamnak, diriam thiamnak, Pathian thu sungah lungawinak thar, Bawipa in Fapa Jesuh thawi in pehzomnak ah in pekmi nun lungawinak hnangamnak a si. Paampi a tlung a si lo. Tuihsun caan ah kan rel tummi hi paam lai caan ah le neih lo caan ah le tlaksiat zatlaknak ah siseh, damlonak le harsatnak caan ah siseh, nun lungawi zet te i tikcu le caan hman theinak Bawipa in kan sunglamah in retsak. Fapa tlalhlo cun a thlennak hmunah paampi a va tong i rilrawng rethei zetin a um. Ziang ruangah? Pa i hnen i a um lo ruangah. Tuihsun caan ah nang le kei kan i nunnak cu Fapa Jesuh Khrih in rundamnak i ruangah leilung tlun harsatnak le mangbang buainak ramah kan tlang kan leng kan um rero nain cuih hmunah lungawi zetin le cantawk le sinak tawkah lungawi diriam zetin neih ruangah a si lo. Leitlun thil le ri neih ruangah a si lo. Kan neihmi nunnak in Pathian sunlawih thangṭhatnak lawng si lo, kan lei taksa lungawi zetin le hnangam zetin ni in tlakpitu nun neitu kan si ti kha a pahnihnak sisehla, a pathumnak ah a va thlennak hmunah khan milianpa i hnenah a va thleng i cutawk hmunah cun vok a va khal i vok rawl ei a duh, behawng ei a hiar. Paampi a tlun i ruangah cun ei ding zianghman a nei nawn lo i milianpa i hnenah cun kuli hlawh dingin a dil. Milianpa in vok na khal duh maw a ti i, aw, ka khal ko ding a ti. Cule nitin a ei khop cu a si lo i thih dawn rawl fangfang in milianpa in vok khal in hna a rak ṭuanter i nikhat cu a vok khalh rero mi hrangah khan vok rawl a suang i behawng a von suang hluahhlo i beltumpi in behawng cu a von suang i so hlurhlo. Cutawkah cun a ziangziang si maw a vun rawi i a hmin hnuah vok rawl kiangah cun a to i vok rawl cu a vun pe i vok cu a ko khawm i an ra i vok pawl cun behawng a suanmi cu ka thaw em em in thaw tukin an vun ei. Cumi a hmuh tikah amah le amah le a ril a rawng tuk lawmmam i vun ei ve sehla maw tiah behawng ei duhnak a nei. Hi zawnte i ka duh em em mi cu ziangha a si ti le behawng hi a si. Behawng cu a mu a tel lo, a be tak a tel lo, a hawng men a si. A hawng men ei duhnak le ei caknak kha a nei. Ziang ruangah saw ti a si le a pa i hnen ihsin a um nawn lo i ruangah behawng men ah khan lungawi in le pumpuar dingah khan a ruat aw. Hiti zawng ih ka sim tummi tak cu tuihsun caan ah ziangha a si ti le, Bawipa Pathian in Fapa Jesuh Khrih ah nun kan neih hlanah khan, kan pianthar hlanah cun, rundam kan si hlanah cun, Pathian thu ngaingai ah lungawi dah loin, Pathian thu ah lungawinak hmu loin, ziangah kan rak lungawi ti a si le, Mizo ṭong kan vun sang ding ih a huau huau ah huau huau lawm. Thil ṭukmaw ṭak men hi kan lungawi em em ih, sermon khal a si le, hatah hnihsuah capo sai thiam in an run rel a si le, a va thiam e kan ti. Ramleng thu an vun sim a si le, ngai nuam kan ti. Pathian thu an vun sim a si le, sing cuar co. America ah cun, Japan ah cun an vun ti ve tein vun meng. Thuanthu ngai nuam an sim a si le, khop ih khop thei lo. Jesuh cun vun ti ve te ih hmu cuah co. Cumi pawl cu zo an si ti a si le, behawng Khristian, behawng zumtu ti aw pawl an si. Behawng. Asinain tuihsun caan ah cun Pathian zaangfah duhdawtnak ih ruangah a danglam zetmi kan nunnak cu ziangha a si ti le, behawng men ah le a cuang vek thil le ri thu le hla ṭukmaw ṭak ṭuamaw ṭa men ah diriam lungawi nawn loin, Pathian thu ngurngo, Pathian thu lawnglawng duhtu ah Bawipa in kan nun in thlengsak. Pathian min sunglawi seh. Ka rel tummi hi ziangah a si ti le, tuihsun ah kan Laimi ah seh, zumtu kan zate in Pathian thu lo ah cun diriam nawn lo le lungawi thei nawn lo ah Bawipa in kan nun in thlengsak ih, tuihlan ah cun sermon ah ka seh, Pathian thu zirhnak ah seh, training ah si maw, retreat ah si maw, a ziang ziang zawn ah si maw, hnihsuah capo a tam deuh le, cuihsin thil dang alu an run rawh tam deuh a si le, kan hni hnun hno ih nuam hi kan ti em em ih, ṭha hi kan ti em em ih, thiam hi kan ti em em ih, cu ṭheh ve tein vun sut aw sehla, tuihsun kan zirmi, tuihsun ih kan ngaimi sermon, tuihsun ih Pathian thu kan zirmi kha ziangha a si tian vun sut aw sehla, pakhat hman thei nawn lo. Hnihsuah capo an saimi pawl le, asilole thil dangdang an sim an relmi cu amah hnak ih thiam sawn in kan cing keng. Cuih dinhmun ihsin Pathian in Fapa Jesuh Khrih in pehzomnak ih ruangah atu ahcun khawm caan ah siseh, thuzir caan ah siseh, Pathian thu sim lem lo ih, hnihsuah capo an sai le, a pamhmai tuk aw, kan nihlawh pelh le kan caan pekmi hmuah pamhmai in Pathian thu a sim mal tuk, hnihnak lawnglawng, capo lawnglawng tiah kan sunglam nun in cuang vek pawl khal duh nawn loin Pathian thu behawng ah si nawn loin a mu a tak umnak lawnglawng ih diriam curco tuah Bawipa in kan nun in tuahsak si. Pathian min sunglawi seh. Tuihsun caan ah a thu lawng duhtu pawl hnenah Pathian in a sunlawinak a langter ih, a ṭukmaw ṭak dete tuahtu pawl hnenah nun diriamnak le lungawinak ngaingai khal um nawn lo, a um thei lo. Luk bung 5nak cang 1nak kan zoh tikah Jesuh ih Thuthang ṭha a simnak hmunah mipi tampi an ra ih an tettaw cupco a ti. Ziang ruangah ha an tettawk, an rat thluh? Jesuh Thuthang ṭha simmi ngai duh a si. Cuih Thuthang ṭha simmi ngaitu pawl hnenah Bawipa in an lei taksa ah damnak a pe ih, rilrawng pawl hnenah rawl a rak pe ih, beidong aanhai pawl hnenah hnangamnak a rak pe. Tuizing caan, tuihsun caan ah kan nunnak ah hin thazaang lak kan duhmi cu behawng men a si nawn lo. Pathian thu lawnglawng, Pathian thu lawnglawng duh ringring tu ah kannih lei taksa le kannih nunnak cun Pathian thu lawnglawng a duh ringring thei lo. Asinain Pathian thu lawnglawng duh theitu a Fapa nun thawi in pehzomnak le in neihternak ih ruangah tuihsun caan ah nangmah le keimah ih kan nunnak cu a thu ngurngo, a thu lawnglawng duhtu ah Bawipa in kan nun in tuah, in thlengsak ti kha a pathumnak sisehla, a palinak ah kan siarmi Baibal cafangte kha ka duh tuk lawmmam ih a lung a hung fim ih a ti. A lung a hung fim. Fapa tlanghlo pa in a dinhmun a siatzia a vun thei aw ih, cule vete in a lung a hung fim. Amai dinhmun ding le a va si lainak ding kha a vun thei fiang aw. Himi hi si, tuihsun caan ah hin kan ram nun ah hin ṭul in poimawh in ka ti em em mi cu kan lung a fim hrih lo mi hi. Fapa tlanhlo pa cu a tonak hmun te ah khan a lung a fim ih, tui caan ah nangmah le keimah khal hi kan ram dinhmun le kan caan hman dan le Pathian in kaihhruai dan ah hin, Pathian in caan in hmanter dan ah hin lungfim a cu thlang si, lungfim a cu thlang. Ziangtikah kan thi ding ti kan thei lo, khuitawk ah kan thi ding ti kan thei lo, ziang natnak in ah kan thih ding ti khal kan thei lo ih, ziangha kan hmailam minute 1, second 1 ah, kan hmailam kal khat ah ziangha a um, ziang kan tong ding ti hman kan thei lo. Asinain lungfim hrih lo, aa lia lo tein, a si lo le lungruh em em in tuihsun caan tiang tikcu le caan kan hmang hi na ka ti ih, poi khal ka ti ih, tui caan ah ka rel tummi cu ziangha a si ti le a lung a hung fim. Nangmah le keimah lawng si lo, kan ram mipi kan zapi tein lungfim a cu. Fapa tlanhlo pa a umnak hmun ah vok pawl in behawng mai mai kha thaw tukin an ei ih, puar kiar kiar in nisatnak hmun ah maw, a remcannak hmun ah maw, an bok hur hi ih, a si lo le an kual, cuticun an it. Hnangam em em in an um lai ah anih cu rilrawng tai cat in a um ih, ei ding, in ding, bar ding nei lo, cuticun rethei tuk ih a umnak hmun ah khan thu a ruat ih, kan Baibal Ca Thianghlim ah khan a netabik ah khan a lung a hung fim ih, a lung a fim ve tein a ruahsuakmi cu ziangha a si, a theihmi cu ziangha a si. A pakhatnak ih a theihmi cu ka pa ih inn ah cun ei cawk lo ti le rawl tampi a um ih, hnen-um pawl, siahhlawh pawl hman in puar kiar kiar in ti le rawl an ei ih, khop zetin ti le rawl an ei ih, a ti. A pa ih lennak, a pa ih neih nunzia ti le rawl kha a hei mang sal, a pa ih lennak a vun thei. A pahnihnak ah, kei cu rilrawng in ka thi cuahco thlang a si hi, a vun ti. A pa ih lennak le amai dinhmun siatzia, kei cu rilrawng in tu hi ka car cuahco ih ka thi cuahco thlang ti hi a vun fiang aw. A pathumnak ih a theihmi cu ka pa ih hmaika lawng si lo, Pathian hmaika khalah misual ka si, mi ṭha lo taktak ka si ti hi a vun thei aw. A palinak ih a thei awkmi cu ziangha a si ti le, ngaihthiam ṭulmi ka si. Curuangah ka tho pei ih ka pa ih hnenah, ka pa, Pathian hmaika le na hmaika misual ka si, in ngaithiam aw, tiah ka va ti ding, tiah a lung a fim ve tein a vun thei suak aw, a hung harh puppi. Tuihsun ah a lung a hung fim ih, a lung a fim cia ihsi a thei awkmi kha a poimawh tuk. Kan ram ah kan Khristian tampi lungfim hrih lo, mawlmang em em in kan um ih, pa ih lennak van ti le khua ih a nomnak men a si lo. Leilung tlunah Thuthang ṭha ih ruang ih mi lungawi mi hnangam kan sinak thu siseh, cu lawng a si lo. Kan leinun hi cu harsatnak le retheihnak ih thi cuahco le cem cuahco le hloral cuahco kan si thu ah siseh, misual kan si thu khal thei thiam aw lo. Mah le dinhmun le mah le sinak tawkah ṭha ti aw deuh ringring le tawk ti aw ringring le tlasam ih hmuh aw lo. Mah le mah hi duh tawk aw em em nun ih a ummi tampi kan um ih, ngaihthiam ṭul kan si khal, a si lo le zaangfah ṭul kan si khal thei aw lo mi tampi kan um ti kha tuihsun caan ah hin hitawk zawnte ah hin thazaang lak ka duhmi si. A lung a hung fim, kan lungfim hi a cu thlang si. A ziangziang thu khalah hin kan lungfim a cu. Kanmah le kanmah kan pum cawm awk hawlnak thu khalah lungfim a cu. Fimnak thiamnak kan zirhnak khalah lungfim a cu, kan nitin nun tukhuasak dan, Pathian thawn kan pehzom awk dan le Pathian thawi kan pawlkom awknak le kan thlarau hrang hrimhrim khalah hin lungfim hi kan cu tuk ih, Bawipa ih lam ih kir hi kan cu tuk thlang ih, tui kan dinhmun le tui kan sinak vek ringring ih um hi a dik nawn lo a si ti ih lungfim harh kan cu taktak a si. Kan tikcu le kan caan kan hmanmi hi a neta lam a si, a ziklep lam a si ti hi kan theih dingah lungfim, lungharh kan cu taktak thlang a si ti kha tuihsun caan ah hin thungai thlakin sim awk le thazaang pek awk ka duh. Tui caan ih kan dinhmun le kan sinak, kan thlacam nun ah siseh, kan Baibal siar nun ah, Bawipa kan duh nun, Bawipa kan Pathian thu kan duh nun khalah hin a tawk hrih lo, lungfim ih thungai thlak, thungai thlak ih a thu thei mentu si lo ih nunpitu ding rori kan si a cu ih lungfim, lungharh a cu a si ti kha hitawk zawn te ah thazaang lak le thazaang pek awk, sawm awk ka duh zetmi a si. A neta lamah kan ti ding. Puan ṭha bik in a pa in a rak thuam, a panganak ih thazaang lak kan duhmi cu cumi si ih, fapa tlanghlo pa cu a dinhmun a siat tuk ih ruangah ka tho pei ih ka feh pei ih ka pok ding ih ka pa ih hnenah ka feh ding a ti ih, a pa ih hnen pok dingin a ihphah a puantom cu a hon zual ih, a hnipuan neihmi te cu a bek ah a san ih, cuticun vok a khalhnak hmun ihsin, hramlak ihsin a pa ih inn lam panin a feh rero, a tlung, a kir. Cuti a kir ah khan lawng fangkheh, hnipuan hruh loin maw si a tlun si lo. Amai neih zawng, amai neihmi ih a ṭha deuhdeuh le a mawi deuhdeuh hnipuan a hruk ih, cuticun a puantom a phur lun lo ih, a pa ih inn lam pan cun a pok, a pok ih a feh. A thinlung ih a ummi cu, ka pa ih hnenah ka va thlen asile ka pa in in rak cohlang duh lo sehla, hitawk ih ka pu hnen ihsin le ka suak zo, ka pa ih hnenah le ka pa in in cohlang lo sehla, khui ah ka um ding ti tla hi a ruat men ding ka zum. A ruahnak lam kha ka rel tummi a si lo. Cuticun a pa ih inn lam pan ih a feh, a feh, a feh rero lai ah a pa in a umhar lungleng tuk, a fate ngai in sangka in a rak cuan, a rak thlir rero ih lamhlat nawn ihsi mi pakhat ra tlung rero a hmuh tikah a zoh ih a thin a von khoih em em ih, ka hnen ihsi a tlanmi ka fapa kha si lo sawm a ti, a vun zoh. A kekhai dan, a kutsep dan le a taksa pianphung a vun zoh tikah, "Ka fa a si," a ti ih, inn ah to men thei loin a pa cun a ra tlung reromi, a ra reromi a fapa a vung pan. Cutikah cun a pa cun lamzin ah khan, lamzin kawi takah khan a pa le a fa cu a ra tlung reromi cu an von tong aw duk dih ih, a pa in, "Ka fa a si si," a von ti ih, cule vete in a pa um men thei loin a fapate cu a von pom, a von pom ih a biangte ah cun a von hnam a ti. Ka duh em em cu ziangha a si ti le, a pa in a fapa ih rimsiatnak le a balhnak kha a hmu lo maw si? Hmu e. Asinain a pa in a fapa ih balhnak le a fapa ih rimsiatnak hnakin a pa ih duhdawtnak tum sawn le thuk sawn cun a fa ih balhnak le rimsiatnak kha a thei nawn lo ih duhdawt em em in a pom in a hnam bangtukin, tuihsun caan ah Pathian in kan sualnak le kan rimsiatnak, sualnak ih ruang ih Pathian ih dawimi le rimsia hluah lo ih sualnak ih a zelh buaimi kan nunnak hnakin Pathian ih zaangfahnak le Pathian duhdawtnak a tum sawn in nang le kei cu duhdawt em em in in pom. Kan Pathian min sunglawi seh. Ka rel tummi cu leidan in hiti tahṭhimnak ka von sim duak lehsal ding. Pathian zaangfahnak in te le fa thluasuah Bawipa in in pe ih cuang kan te le kan fa pawl cu leipawl lakah a si maw, innhnuai bal lakah a si maw, lengzin kap tluan a si maw, bal em em in sunvu an lek an um ih, asilole Lailam ah cun cutin nu le pa pawl cun An te le an fa pawl cu inn ah in tansan ih lo an va feh. Cuti lo an va fehnak hmun ah khan, lo an va fehnak ah fale pawl cu bal em em in kan rak tlangleng, kan rak um. Lailam ti cu hni le puan ṭhi ṭha hruk ding nei lo lawng tein tlan kan rak um ih, lei pawl in in zel, in zel ih sun ah ti kan von in a si le kan ti in mi rong fuan cun kan pum ah hin ramri nei thliang thli te hin an rong um ih, kan hnar lam ihsin hnap a rong suakmi khal hni thiam lo in hiti lam ah kan phial thluh ih hiti hin. Bal hremhri, cak hremhri, lu a si le rum em em, ro em em tein nu le pawl cu lo ihsin an rong tlung ih, cutikah cun inn an rong thlen tikah khal lawngte khan rong tlung lo in thing an run phur phah ih, remcang maw cang lo ti khal um lo in fale pawl in nu, nu an ti in va pom ih, an thing cu an von ngal ih, cuticun a mawi lo deuh nain a zu ta lo in, an hnawi hman kholh fai ta lo in, an fahniangte cu an von pom ih, bang em em in, zaute lam ah cun remcang le cang lo ti um lo an von topi ih, hnawi an von pe ih, bal em em, zoh mawi lo em em, ṭha lo em em, an fale hnenah ziangtin ha an ti? Ka naute hi e, mi zoh ah cun a hmel a sia, kei hrangah cun hi hluan um hlah e, tiin oih phah in, duhdawt em em in kan balhnak laitak le kan ṭhat lonak laitak khal cu khop thei lo in, in fawhsak, in hnam, in keu. Cubangtuk in fapa tlanhlo a ra tlun tikah a pa in a balhnak a hmu lo a si lo, a rimsia a thei lo a si lo, hmun a cing thei na cing te khan in a pa in duhdawt em em in a rak pom, a rak hnam bangtuk in kan sualnak hnakin, kan ṭhat lonak hnakin Bawipa ih duhdawtnak tum sawn in in pom, in cawitu Pathian a si ti kha hi dah hin thazaang lak ka duh ih, cuih si cun a pa in, a fapa in, fapa tlanhlo in, "Ka pa, na hmaika ah siseh, Pathian hmaika ah siseh, misual ka si, in ngaithiam aw," tiah ngaihthiam a dil. Cule a pa in hnen-um pawl a ko ih, "Zamrang tein inn ah va feh awla, hnipuan ṭha bik va la awla, ka fapa hi hrukter uh, kedam bunter uhla, a kut ah zunghruk hrukter uh," tiah a ti. Ka duh zetmi le hitawk zawn ah thazaang lak ka duhmi cu ziang ha a si ti le, fapa tlanhlo pa kha a pa ih hnen a ra tlun tikah lawng fangkheh in a ra tlung a si lo. A neihmi lak ih hnipuan ṭha ṭha a hruk ih a pa ih inn lam pan ih a feh rero lai ah a pa ih inn sung lut ding cun amai neih cia hnipuan kha a pa in a duh lo. A pa in amai pekmi hnipuan thawn lo cun a inn sung luh a sian lo vekin minung hin ṭhatnak kan nei, dingfelnak kan nei, duhdawtnak kan nei, zawnruahnak kan nei, ṭhatnak tampi kan nei, zumnak kan nei. Cu pawl hmuahhmuah hi Pathian in kan vankainak dingah a duh lo, a ring lo. Amai pekmi thuam, amai pekmi Fapa Jesuh Khrih nun lawnglawng lo cun Pa ih hnen luh a theih lo, Pa ih hnen feh a theih lo tinak a si. Fapa tlanhlo hin hnipuan hru lo in a pa ih inn ah a kir a si lo. A pa ih inn a kir tikah lawngten a feh a si lo. A pa in a neihmi zaten a hnonsak ih amai pekmi hnipuan thawn lawngin Pa ih inn sungah, amai inn sungah a luhter vekin kanmah minung in neihmi tampi kan nei ve nain cu pawl hmuahhmuah cu Pathian in in hnonsak ih Jesuh ih thosal nun in pekmi kan nun thar lawnglawng hi Pathian in a cohlanmi nun a si. Curuangah van kan kainak dingah, asile Pathian lungawinak dingah hin kanmai neihmi hi a ṭha lo thluh cu a si lo nain Pathian hrangah cun cohlan tlak Pathian in duhmi pakhat hman a nei lo ih, cuticun Pathian in amai pekmi Jesuh ih nun, amai pekmi rundamnak thuam a simi lawnglawng hi Pathian ih a cohlanmi a si ti kha sisehla, cule a pa in puai tumpi a tuahsak ih, caw a thahsak ih, veng le hnen pawl hmuahhmuah khal a ko thluh, rawl einak an tuah. Cutikah cun misual pa, misual ka si, in ngaithiam aw titu ih pa cu a pa lungawi lutuk in rawl a rak tuahsak ih, puar zetin rawl thaw bik a ei ih, Cuticun puar le tlai zetin a um. Cule a upa cu lo a rak feh ih a rung tlun tikah hnen-um pawl a ko ih, "Ziang a cang, inn ah ziang so um?" tiah a ti tikah hnen-um pawl in, "Na naupa a ra tlung ih na pa a lungawi lutuk in caw a thah ih puai a tuah, rung aw, rung cibai aw, rung lut aw," tiah an ti. A duh lo ih zinpi ah a to. A pa mangbang lutuk cun a va ko ih, "Ka fa, rung kir aw he, rung tlung aw he, na naupa a ra tlung zo so khaw, rung cibai ve aw, rung biak ve aw," a ti. Cule vetein anih cun a hung ding ih, "Ka pa, i zoh hnik aw, rinum zetin na hna kum hi zat ka ṭuan ih ka hrangah zianghman in pe lo. Na ṭongkam ka lo el dah lo, na fialmi vekin zawn lungtak fel zetin ka um nain ka rualpi pawl thawn kan nomnak dingah hin me pakhat hman in pe dah lo. Asinain hi mi pa khi, na fapa khi, hlawhhlang thawn a neih le a siah le thil le ri pawl hmuahhmuah ṭhekdar thluh in ṭhatlonak hmuahhmuah a tuah, a ra tlun tikah hi vekin na tuah," tiah a ti. Cule a pa in, "A si lo, anih cu a thi zo ih a nung, ziangtinkim hi nangmai ta so khaw," a ti. A duh cuang lo. "Mi ṭha ka si, mi fel ka si, na thu ka lung, felfai tein na hna ka ṭuan ih rinum takin ka um," ti mi ṭha a ti aw ringringtu pa cu rilrawng em em in pa inn sungah lut thei loin a to ringring ih, "Misual ka si, mi ṭha lo ka si, ngaidam ṭul ka si," titu pa cu pumpuar em em in pa ih lennak cen in, pa ih ti le rawl thaw thaw ei le in in tuihsun caan ah nuam zetin tikcu le caan a hmang. Cu bangtukin tuihsun caan ah misual le mi ṭha lo ka si, a lung a hung fim ve tein fapa tlanhlo pa in, "Kei cu rilrawng taidom in ka thi cuahco, ka thi thlang a si. Ka pa ih inn ah cun ei cawk lo a um," ti a thei. Cu lawng a si lo, misual, mi mawh, mi palh taktak ka si, ngaihdam ṭul ka si ti a thei awtu pa cu a pa ih hnenah ngaihdamnak, pa ih hnenah kir in ngaihdam a dilnak ih ruangah pa ih lennak cen in le pa ih thluasuah in le ei in puar zetin a um nain mi ṭha ih a ruat aw ringringtu, mi fel vek ih a ruat aw ringringtu pa sawntu cu rilrawng in inn sungah a si lo, inn lengah Pathian duhdawtnak, Pathian thu sungah a si lo, rundamnak sungah a si lo, a lengah mai ṭhatnak lawnglawng rel ringring ih minung, mi hmuahhmuah cu an sualnak le an ṭhatlonak lawnglawng puai auh tuah thei ringring le fel lo ih hmu ringring pawl cu inn lengah an um ih misual le mi mawh, mi palh ka si ti pawl le ngaihdam ṭul ka si ti pawl cu Pathian zaangfahnak le Pathian duhdawtnak a ṭhatnak a lennak centu ah Bawipa in in tuah a si ti hi a hlomi fapa nunnak ihsin thlarau ti le rawl kan hlawm awk theimi sisehla, Pathian in kan sungkua kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh. Amen.